Ой, ой, кім әкелді на ящиктерді на жаққа? Ой, как-как? Убу! Ой, кім әкелді ящиктерді? Неге әкелдің бұл жаққа? А? Носик, носи, Касёня, Масёня. Ой, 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 ой. Касёся. А? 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 Ай, спит, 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 спит. Нос, носик, носик, урсат он. Асима вообще, урсат кажа. Не дед, Асима вообще. Дед, ма? Кайта. Бітті ма? И-и-и-и-и-и-и-и-и деді ма? Тұқпа, Аллахын ақмаға. Ашпа, ашпа, Носик. Ашпайды, ашпайды, Носик, ашпайды. Даниэл! Даниэл! Қара Носик не істеп атыр. Ән, қара не істеп атыр, ән. Даниэл, жүнсі ма? Кок-кок. Кок-кок-кок-кок. Данеля, қайда Данеля? Данеля, қайда екен Данеля? Данеля. Данеля, қайда екен? Данеля, қайда екен? Данеля, осында екен? Дайына, кілем жетістер, жаңын қазай. Асима, кілем жетістер. Данеля, қайда екен? Кук-кук-кук-кук-кук. Уай! Фук-фук кеткен. Данеля, қайда екен? Ой, қара жоқ қойды. Данеля! Кук-кук! Уай! Уай! Ой! Қақтан шықтың? Носик, носик, ку-ку, носик, ку-ку.